makosana a Brazil naketo aziko la Malawi awagaza magazi aku South Africa achawo achinangize mchuno achinapakeo takati achina Jacinta Zuma ndi magulu awo aja kumazitchula kuti machi makamaka pa nkhani yokhuzana ndi xenophobia imene magazi amenewa akuchitapo chitira nzika za maiko ena makamakatu Brazil amenewo atafunsidwa ndi mtolankhani ka news yese ndi wachani pamenepo Brazil amenewo ali ku repatriation center akudikirira kuti apeze transport boma wasamuse kumapita kumuzi kumalawi tatentoneko ka footage kameneko nako tipiteni nkhani ndi cholinga choti tithe kuitsata bwinobwino. South Africans are raised, my sister. You are South African, you know your brothers and you know your sisters. You are too lazy. This is true. Lazy, you know what I'm saying. You are too lazy. You don't want to work. I don't know what type of you want anything for Mahara, everything for free. You just need free money. As you now, you are busy chasing people out of here, but you don't want to work. You are still staying inside your house, but you want money. Are you okay? Are you okay? You are crazy. You must be stupid. I'm telling you, I'm leaving. I'm not going to come again. But if you want to be successful in your life, you have to think and you have to be work as a slave. Don't just sit inside the house and be busy chasing someone. Still, you're going to be the same. You're going to chase someone who's going to go. You are killing your own industry. You are killing your own economy because someone is going and the factory is killed. That factory was supposed to pay the tax. Chabwino taona kumaso tamva zimene ayankhula Brazil amene kwawazatu chilungamo magazi amene wakonera zona kuti magazi aulesi ameneno ambiri mwayiwonde kuti akapita kuganyu ngopeza kangachepe kumeneko sakumbukiranso zopita kuganyu ndi ulesi umene amakhala kuchitawo ndi umene upangise zonena kuti dziko lawo lisachita bwino makamaka kumbali ya economy zomwe ndi zoona ndithu anthu ngati salembekira kugwira ntchito sambekezo kuti dziko lichita bwino komanso personally munthu ngati solembekira kugwira ntchito sungachite bwino makhala mphawi teratu zomwe timaziona kuzibwino South Africa ambiri mwayiwonde kuti amadalira grant ndi kuti akapasa aboma kena kake kandi kafitandere cha utulandi zimenezo ndi zimene zimapangisa zoti magayi ngati amene azikhala alesi kusamalimbikira ndi moyo umene unafikira padakali panopa moyo unavuta kwambiri ngakhale amupase kafitandere cha utulandiko sizoti kangamuthandize zosalira zake ndi zimenezi zimene tikumaziona zonoti amakhani mkwiyo kwambiri kwamba kulimbana ndi ma foreigners akuti ndi amene akuwapangisa zona kuti magayi amene asamapeze mwayi wa ntchito chonsecho ndi ulesiso umene umakhala kuvuta anthu akapita kukagwira ntchito amapeza zoti amazazifira entitled amafunanso zomamuuza zochita walemba ntchito phatikiza pamenepo akhaziona kuti alandira kangachepe ndikuti chimene amapanga focus ndi kukakhuta bebita osakumbukiranso zonati alembedwa ntchito imene nkhani zake zimakhala zikwendera ma foreigners ngati amene wawa analire Brazil amene kuti mmene amalawi amatipulira komanso nzika zamayikona zimakhala zikutipulira kumeneko apeza zoti nthawi zina akuchita bwino komapo satu nzika za zimene South Africa so zinthu zikachitika motero ndi pamene kumabwera nsanje kuchigawenga ndi zina zotero ndiso makosana tikatsata bwinobwino makamaka zoyankhula za ena mwa magazi amene aja amachita kunena zona kuti foreigners anyamuke kuchoka toko zimene South Africa mwapita mmakwawo mano zimene anapeza kumeneko kaya ndi anapeza galimoto anapeza nyumba kaya chani zinthu zimenezo azisiye ndi kuti atenge ndi nzika za zimene South Africa kaya ndi kuti munthu anali ndi sponsorship anali ndi chani zonsezo azisiye zikhale m'manja mwa guys azikumene South Africa inaonanso pakati pa lino azimayena anzika za maiko ena ine amapanga operate masaluni kumeneko nalandidwa ndi magazi amene amachimachi akuti masaluni amene azipanga operate ndeni akumeneko. Manofosa nkumati kuti akwanisa kupanga rani zinthu zimene moyo wa ulesi umene magazi amene ali nawo ndithu chilungamo chimawawa a Brazil ande anena chilungamo chenicheni of course pamenepa ndi kuti anachita kukaputa kukampo kumene ali ndi amangoena kugaza chilungamo basi nanganso anyengerera zichani pato nkhani imene ikonesa zona kuti yabweresa tsutso pakati pa magazi azikumene South Africa akulimbana okhaokha kutsutsana ndi zimene wayankhula amene ena akuchita kugwirizana ndi nkhulo amene kuti wanena chilungamo kuti magazi amene
amafuna magranti kandi kuti 20 rand zimene amakhala akupempha kumene potengera ni mtsutso umene uliko masamba mchezomu. Ena akumasanena zona kuti anakhala zona kuti ablaza amene ndi olimbikira ndi chifukwa chani ali kukampo kumene kufuna kuti apeze thandizo la mayendedwe sangogwetsa ntchito bwanji ndalama zawo kumapita kuziko la kwawo. Ena akumabwera kumapanga defending mkulu ameneyo kumanena zona kuti iyeyitu ndona kuti amalimbikira ndipo amakhala akuchita ma savings andi ma savings amenewo amatumiza ku ziko la kwawo ku Malawi kumeneno ali kumabanki akumene kunde asalimbane ni mkulu amene wawaza chilungamo andi akwena kuvomereza chilungamocho imene nkhani zake zikuyendera. Pamene ena angonena zona kuti ablaza amenewa apite ku muzi kwawo dziko la Malawi azikagwira ntchito ku Lilongwe osati azikhala ali ku kumene South Africa. Pamene azimayi ena kumeneko akubwerato kumadandaula kunena zona kuti ali ndi ana kumeneko ana amenewo azibambo awo ndi kuti maforeigners ndi pamene akupita kodi amene aziwadyesa ana amenewo ndi ndani potengeranso kuti azibambo kumeneko ena mayiwo ndi kuti ndi alesi. I don't like it. You don't like it? And then after, no, I don't like it. And then after that, Why don't you like the marches? the people must go. And then after that, we have children from the foreigners. And then after that, the foreigners must go. Who's going to support the child? I can't support the child alone. Tinaonaso ambiri pakatipa kuti mmayi wina wake yemweno zina lake ndi Zainale Ngema amene nde anangogaza chilungamo chenicheni kwa usatu magazi amenewa pamene analemba uthenga umene pasambake la mchezo la Facebook kunena zona kuti iyeyoto sakudikiraso zona kuti ale zina ndi zina makamaka za siku imene pa 30 June chaka chimene cha 2026. Iye ndati anawazika kale ndi mwamuna wake wa ku Malawi anapita kumuzi ku Malawi kwasiyatu kumeneko magazi azikumene South Africa makamaka pamene amabaya magazi amene akuti azibambo akumeneko maso ena mwa anthu akumeneko ziko South Africa ndiye kuti ndi alesi. Of course potengeraso ndi mmene situation ili pa ground zinthu zikuyipira tsiku ndi tsiku makamaka potengeraso ndi chiwerengero cha anthu amene akupanga fuloko kupitato makampo kufuna chitetezo kumeneko makampo ngati amene kulili ku Durban kuchako ku Pietermaritzburg kumweno akupanga process ya anthu kumawatumiza kumapita kumuzi Malawi. Chiwerengero kumeneko chikuchulukira ena akumaza kamba zona kuti anthu ndithu atha kumathamangira 17,000 enaso ndi kuti ndacha athawirano ku Consulate General ya Malawi kucha ku Sandton ku Johannesburg nawonso ndi kuti afuna chitetezo kumeneko maso ndi kuti aboma athandize kuti apange repatriate azipita kumuzi Malawi. So zinthu zikuoneka ndithu kuti sizili bwino maso tikaona ma situation imene alili makamaka kwa anthu amene akuchoka ku ziko mene South Africa kumapita kumuzi Malawi ambiri mwa iwo amakhala zona kuti akhuzidwa ndi nkhani zokhuzana ndi madwale osiyanasiyana. Ena anabwera chifukwa chonena kuti anachitidwa chipongwe pochekedwa ndi mipeni ziko na South Africa. Ena ndi kuti anaomberedwa makamakaso potengera ndi update yomweno inachoka ku Blantyre ndecho makamakaso potengera kuti aja Malawi amenewa amakafikiratu ku Kamuzu Stadium asanasamuse aboma kuti anthu azikafikira padakali pano pa ku Mwanza chaku akutchula kuti ku Joyce Chisulo Stadium. Aja tikatsatira bwinobwino potengeraso ndi echo wa chipatala chachikulu cha Blantyre amene watu ndi Dr. Stanley Mwarwanda anazabweratu ndi update yokhuzana ndi anthu amenewa amenetu akhala akufika kumuzi Malawi kuyambira anthu amene kunayambika mchitidwe umenewo olimbana ndi nzika za maiko ku ziko la South Africa. Paja tikatsata bwinobwino potengera ndi data imeneyo amazakamba zonena kuti athandizatu amayi omweno anali oyembekezera okwana 300 ndi paja tikudziwa kale nkhani zokhuzana ndi zaumoyo ku ziko la South Africa azimayi amakhala akukanizidwa kuti alandire thandizo kumeneko magulu amenewa amene akumazitchula kuti ma vigilantes achinatutula amakhala akuyima pa zipatala makamaka pa zipata zoloweratu ku zipatala zimenezi kuti nzika za maiko ena zisalandire thandizo. Ambiri timaona ndithu kuti amayi oyembekezera kumachira panja pa chipatala osasamalidwa komanso mzipatala mmene mulandira nkhanza zosiyanasiyana. Amwarwanda anapitiriza kufotokozera kunena zona kuti anthu enatu mwa iwo ndi kuti anabayidwa ndi mipeni kumeneko anali ndi mabala a mipeni amene amathandiza ku chipatala chimene cha ku Blantyre komanso ena mwa iwo ndi kuti anali ndi mabala oti anaomberedwa ndi mfuti kuchokatu ku ziko la South Africa imene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Kale tinaona zona kuti nduna ya justice kuchoka ku ziko la South Africa amamaloko kubayi mazakamba nkhani yokhuzana ndi tsiku limene la pa 30 June kuti sasekerera kuti kukhale chimpwirikiti kumeneko atentoneko zimene anayankhula kenako timalizeni nkhani. Enforcement of the law is the responsibility of the state and no one else. Thus, we are ready as a state to protect every person, citizen and foreign nationals against any form of abuse and intimidation. We therefore
indicate as government that the 30th of June is a normal day. So we do not recognize the 30th as a shutdown day. Chabwino taona komanso tamva pamenepo pamene akuchenjeza kuti aliyense yemwe sapita kuntchito alandire zilango komanso amataxi khale akuyenda pansewu kutenga anthu china chonse chikhale bwinobwino osati kukhale ngati kuli shutdown imene akuyankhulira pamene pano. Poti izi ndi zongoyankhula. Of course tinaona kuti magayi amene waboma paja anatulutsa ndalama zochuluka kwambiri 600 million rands akuti izathandizire nkhani yokhuzana ndi zachitetezo kuti anthu asazaphedwe, katundu asazaonongedwe imene nkhani zake zikuyendera. So kwa amene tasala m'madera ndithu ndikhale osamala makamaka pa tsiku limene lili paja magazi amene zolinga zawo ndi kupha ndithu. Pamene tizakhale tili makambo zochita tikuzidziwa kale ngati magayi amene azalekeze kubwera makambo mmenemo kuti mwina azabweretsa chisokonezo tizangoziwa tokha kuziteteza imene nkhani zake zikuyendera. Ngasi apolisi amene nthawi zina amachita kuoneka kuti amalekerera dala anthu amene azikhala akupanga chipongwe ma foreigners. Ayi mmenemo nkhani zake ni mmene zikuyendera nkutheka tumakosanamwe ndi maganizo pa nkhani imene ngati maganizo alipo fotokozani comment section komulemekezanso maganizo anzathu.